Juga apabila kita berbincang berkenaan dengan hukum hakam, dengan fiqh, semua perbahasan di dalam hukum hakam kita, bagaimana kita beribadah, bagaimana kita melakukan solat, bagaimana kita berpuasa, bagaimana kita melakukan ibadah-ibadah yang lain, termasuk berkaitan dengan bermuamalat sesama manusia dalam keuangan, dalam bersosial dan lain sebagainya, semuanya selari dengan hujah yang diambil daripada Al-Quran dan diambil daripada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, kembali kepada ucapan Imam Khatib tadi, jelas sekali tuan-tuan dan puan sekalian bahawa dari mukaddimah ini kita boleh nampak bahawa cabaran yang dihadapi oleh Ahlus Sunnah pada zaman itu sangat hebat. Sebab sekali lagi kalau tuan-tuan baca pengantar yang saya tulis di hadapan buku ini, di bagian pengantar buku ini, saya telah menjelaskan bagaimana kondisi politik dan sosial di zaman Khatib Al-Baghdadi apabila beliau menulis kitab. Bagaimana dominasi pemikiran, ideologi yang bertentangan dengan sunnah telah menguasai sebagian besar dunia Islam pada zaman tersebut. Dan dengan usaha yang diberikan oleh Imam Khatib Baghdadi, Imam Baihaqi dan kalangan para ulama-ulama sunnah lainnya, mereka mampu untuk kembali membangkitkan kehidupan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah dan berjaya untuk menjadikan akidah tersebut sebagai akidah yang dominan dan bertahan hingga hari ini, dan kita alhamdulillah berpegang kepada akidah tersebut. Nah, kembali kepada Imam Khatib Baghdadi. Beliau mengatakan antara perkara yang menandakan kehinaan mereka ialah mereka enggan memikirkan hukum hakam Al-Quran. Sekali lagi beliau berbincang berkenaan dengan sifat kalangan yang kita sebut sebagai anti sunnah. Mereka enggan memikirkan hukum hakam Al-Quran, suka membelakangi sunnah dan bercakap tentang agama dengan akal sendiri. Pemuda mereka bergelumang dengan kalimat-kalimat percintaan. Maksudnya apa? Kalangan pemuda di kalangan Mu'tazilah pada zaman itu, tuan-tuan, mereka adalah kalangan yang aktif dalam penulisan syair-syair percintaan. Itu sebab, dan menurut Al-Hadis, perbuatan tersebut tidak selari dengan sifat seorang mukmin yang mesti menjaga diri mereka daripada perkara-perkara yang laghaw, perkara-perkara yang tak mendatangkan manfaat sama sekali. Nah, kalangan tua mereka terpesona dengan ilmu kalam dan perdebatan. Mereka menjadikan agama sebagai objek pertengkaran. Mereka meletakkan diri dalam tempat-tempat berbahaya. Kata Imam Khatib Al-Baghdadi, kalau kita perhatikan kalangan Mu'tazilah yang hidup pada zaman tersebut, yang selalu menghina Ahlul Hadis, selalu merendahkan Ahlul Hadis, mereka sendiri memiliki sifat-sifat yang sangat teruk dan sangat buruk. Kenapa? Sebab mereka mereka menjadikan agama sebagai objek pertengkaran. Maknanya mereka suka sangat berdebat dalam perkara-perkara agama. Padahal agama ini bukan untuk perdebatan. Nanti kita akan baca berbagai ucapan daripada salaf saleh kita. Agama ini bukan untuk perdebatan. Agama ini adalah untuk diamalkan. Semakin banyak perdebatan kita terlibat, semakin peluang kita untuk mengamalkan agama biasanya akan jauh. Dan itu yang disebutkan oleh para salaf saleh kita, disebutkan oleh banyak ulama. Kalau Allah menginginkan kebaikan dalam suatu kaum, maka Allah akan menutup pintu perdebatan dan membuka pintu amal. Sebaliknya, apabila Allah menghendaki kehancuran bagi satu kaum, maka Allah akan membuka pintu perdebatan dan menutup pintu amal. Bermakna kalau Allah ingin suatu kaum yang berada dalam jurang kehancuran, biasanya mereka tidak tergerak untuk melakukan sesuatu untuk memperbaiki diri mereka. Mereka lebih suka untuk berdebat. Mereka lebih suka untuk bertelingkah. Mereka bersuka untuk bertengkar satu sama lain, berpecah satu sama lain. Padahal banyak isu-isu penting yang kalau kita ambil tindakan, kita boleh dapat menyelesaikannya dengan baik. Dan ini yang kemudian berlaku di kalangan umat Islam pada zaman Khatib Al-Baghdadi tersebut. Beliau menyebutkan keadaan di mana
Umat Islam pada saat tersebut, pada zaman tersebut, mereka lebih suka untuk berdebat dalam perkara agama. Padahal agama kita menghadapi banyak isu yang sangat hebat, banyak perkara-perkara yang perlu ditangani dengan baik dan perlu memerlukan sumbangan kita, memerlukan action daripada kita. Dan apabila kita sudah terbiasa untuk berdebat satu sama lain dan bertengkar untuk setiap isu-isu yang kecil, kita akan terpalingkan atau mengabaikan perkara-perkara yang besar dan perkara-perkara yang boleh menghancurkan diri kita dan masyarakat kita. Nah, mereka menjadikan agama sebagai objek pertengkaran. Sekali lagi, ini adalah satu bentuk yang dikritik oleh Imam Khatib al-Baghdadi. Beliau mengingatkan bahwa agama ini bukan untuk dipertengkarkan. Semakin banyak orang bertengkar dalam agama, biasanya tuan-tuan adalah orang yang paling jauh daripada mengamalkan agama. Orang yang mengamalkan agama fokus pada bagaimana saya mengamalkan agama ini dengan baik. Bagaimana saya boleh meningkatkan ilmu saya untuk meningkatkan amal saya. Bukan meningkatkan ilmu untuk boleh mengalahkan lawan saya. Meningkatkan ilmu untuk merendahkan orang lain. Meningkatkan ilmu untuk mengalahkan orang lain dalam perdebatan. Akan tapi apa yang berlaku di kalangan Mu'tazilah, kalangan yang disebut oleh Imam Khatib al-Baghdadi sebagai ahlul kalam pada zaman tersebut, mereka suka sangat bertengkar, mereka suka sangat berdebat, dan mereka belajar meningkatkan ilmu bukan untuk diamalkan, akan tapi mereka meningkatkan ilmu untuk memenangi satu perdebatan, memenangi satu polemik, memenangi satu pertelingkahan perbincangan dalam isu akidah, isu fiqh yang berlaku pada zaman tersebut. Syaitan selalu mendorong mereka, kata Imam Khatib. Syaitan selalu mendorong mereka untuk menolak kebenaran dengan kekeliruan. Jika ditunjukkan kitab-kitab hukum yang berkaitan dengan hadis Nabi, mereka membuangnya ke tepi dan enggan membacanya. Mereka mempersenda orang yang membawa dan meriwayatkannya. Dengan angkuh mereka menolak agama dan mencela imam-imam kaum muslimin. Masya Allah, ini yang berlaku pada zaman itu. Dan pada zaman itu, tuan-tuan, sekali lagi, dan ini adalah sifat kalangan yang menyalahi sunnah, adalah mereka suka mencela ulama-ulama terdahulu. Apabila dikatakan pandangan ini menyalahi pandangan Imam Malik bin Anas, mereka mengatakan siapalah Imam Malik bin Anas itu. Pandangan ini menyalahi Imam Syafi'i, mereka katakan siapa Imam Syafi'i. Mereka tidak menghormati para ulama. Mereka tidak menghormati para ulama. Mereka dengan angkuh mereka menolak agama dan mencela imam-imam kaum muslimin. Merasa diri mereka lebih hebat daripada imam-imam tersebut. Dan ini adalah sifat kalangan yang berlaku pada zaman Khatib dan mungkin berlaku juga pada zaman sekarang. Dan kalau kita melihat kalangan-kalangan tersebut, yang apabila kita bawakan pandangan-pandangan para ulama salafus saleh kita, pandangan Imam Syafi'i, pandangan Imam Malik, pandangan Imam Abu Hanifah, pandangan Imam Bukhari dan lain sebagainya, dan mereka coba untuk menolaknya dan merendahkan imam-imam tersebut dengan menganggap bahwa diri mereka lebih hebat daripada imam tersebut, maka orang tersebut termasuk dalam kalangan yang disebutkan oleh Imam Khatib al-Baghdadi. Mereka lalu membanggakan diri di hadapan orang awam bahwa mereka telah menghabiskan usia dalam ilmu kalam. Ilmu kalam apa yang dimaksud di tempatnya? Ilmu kalam sekali lagi tuan-tuan adalah ilmu yang pada zaman tersebut mereka anggap sebagai ilmu yang sangat rasional. Ilmu yang memberikan mereka kemampuan untuk berfikir berkenaan dengan perkara-perkara yang paling halus dan paling abstrak. Dan perkara tersebut dan ilmu kalam sekiranya digunakan untuk sebagaimana yang digunakan oleh Mu'tazilah pada zaman itu, yaitu untuk meruntuhkan hukum-hukum yang disebutkan dalam Al-Quran, atau untuk menolak kandungan dalam hadis, atau untuk merendahkan imam-imam para salafus saleh kita, maka confirm ilmu tersebut adalah ilmu yang salah. Akan tapi pada masa yang sama, kalau ilmu ini memberikan kita kemampuan untuk mempertahankan Al-Quran, kemampuan untuk mempertahankan sunnah, maka perkara tersebut tidak salah.
sebagai sebuah ilmu ini tidak boleh tidak dihukumkan sebagai salah atau benar. Akan tapi bagaimana kita menggunakan ilmu tersebut. Jika digunakan untuk kebenaran maka dia adalah baik. Apabila digunakan untuk meruntuhkan kebenaran, tentu adalah ilmu tersebut tidak baik. Mereka menghukum sesat semua orang melainkan dirinya. Masya Allah, ini pun sifat yang disebutkan oleh Imam Khatib berkenaan dengan ulama, berkenaan dengan kalangan ahli yang disebut sebagai kalangan ahlul bid'ah. Yaitu tadi, mereka suka apabila diberikan dibawakan dalil-dalil Al-Quran, mereka menolak ke tepi. Disebutkan hadis, mereka reject. Disebutkan pandangan ulama, mereka pun tinggalkan. Dan yang berikutnya adalah mereka mengatakan mereka menghukum sesat semua orang melainkan dirinya. Ini pun salah satu sifat ahlul bid'ah dari zaman dahulu hingga zaman sekarang. Apa dia? Merasa diri lebih satu-satunya orang yang selamat, sementara semua orang adalah tersesat melainkan dirinya. Dari dulu lagi hingga hari ini. Kalau kita tengok, Imam Khatib Baghdadi meninggal pada tahun 463 Hijrah pada abad ke-5 Hijrah, dan kita sekarang berada dalam abad ke-15 Hijrah, maknanya 1000 tahun sebelum beliau hidup, berbincang berkenaan dengan kalangan ahlul bid'ah macam beliau berbincang berkenaan dengan ahli bid'ah pada zaman kita juga. Sebab sekali lagi tuan-tuan, kalangan manusia ini walaupun mereka telah berganti generasi, berganti orangnya, dan juga mereka berada dalam tempat yang berbeza dan zaman yang berbeza, akan tapi mentality mungkin tetap sama juga. Mentality adalah mentality yang sama. Ada dua kalangan, antara kalangan yang mengikut sunnah ataupun kalangan yang mengikut bid'ah. Kita jangan tengok dakwaan. Sebab setiap orang boleh mendakwa bahwa dirinya saya adalah kalangan yang betul, engkau yang silap. Atau dakwaan bahwa saya adalah kalangan yang paling benar. Tak, akan tapi kita melihat dan menilai satu kalangan atau seseorang mengikut sifat-sifat dan ciri-ciri yang terdapat dalam dirinya. Siapapun mereka, apapun yang dia dakwa, kalau dia memiliki sifat-sifat ahlul bid'ah yang disebutkan oleh Imam Khatib Al-Baghdadi ini, maka dia adalah kalangan yang kita sebut sebagai ahlul bid'ah. Apa sifat-sifat tersebut? Tadi beliau antaranya, kembali saya ulang, bahwa mereka apabila dibawakan ayat-ayat suci Al-Quran mereka reject. Apabila kita bawakan hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mereka reject. Apabila kita bawakan pandangan para ulama, a'immah, fuqaha terdahulu dan terkemudian, mereka pun tak terima. Lalu mereka berbincang tentang agama dengan akal mereka sendiri, dan berikutnya mereka merasa diri mereka satu-satunya yang benar. Sementara orang lain semua salah, confirm sempurna bahwa sifat-sifat yang disebutkan sebagai kalangan menyalahi sunnah telah berada dalam dirinya. Apapun label yang terdapat dalam kalangan tersebut, apapun dakwaan yang coba dibawa oleh kalangan tersebut, maka kita boleh pastikan bahwa mereka adalah kalangan yang disebut oleh kalangan Khatib Al-Baghdadi sebagai kalangan yang menyalahi ahlul bid'ah, yang disebut sebagai pada zaman itu sebagai ahlul kalam. Mungkin pada zaman ini boleh mengambil bentuk-bentuk yang lain. Pada zaman ini boleh dalam bentuk ahlul Quran, yaitu orang yang mendakwa dirinya kembali kepada Al-Quran dan menolak hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita sebut sebagai kalangan ahlul bid'ah yang memenuhi syarat-syarat yang disebutkan oleh Imam Khatib Al-Baghdadi tersebut. Sekali lagi, apabila kita berbincang berkenaan dengan aliran-aliran ini, tuan-tuan, ideologi yang pernah hidup pada zaman dahulu, maka kita antara yang kita boleh dapatkan mungkin adalah berkenaan dengan apa pandangan mereka. Bagaimana pandangan mereka berkenaan dengan isu-isu akidah tertentu. Tapi yang lebih penting lagi adalah kita boleh dapatkan daripada kalangan buku-buku tersebut adalah psikologi, mentality, kalangan-kalangan yang pernah hidup dan ada pada zaman dahulu dan mungkin boleh menjelma semula pada zaman sekarang,